Hnahsin Kut in buatsaihna tlem le a kut thon ni program kan en ho lenga Hnahsin Kut man na tur hian mi than hem ngai ten a hmun ma an buatsaih dan tlem te hian kan han enanga a tira an hnim Champhai ni a chuan terrace te tractor mangin lai phut le ania chuan chi sang in mun thana tikhan anarjari tu te siam ania kan muang hian hai lai hi huana hian tractorin lei alet puta heta hian achi the tur ania Hnahsin nursery anti maya helai huna hi Hnahsin chi thena tur chi koina tur lewa helai nursery hi siam ni chuan hei kongpui new Champhai kongpui phai phei kongnil bula khan ti hian tractorin an let boka atiang hian buatsaih ania atirte atangin mi than hem ngai ten tiang hian ha takin an lo buatsaih ania mau tena thei angin hung ania chuan hung na fel fai tak tha taka siam ania ta chuan achi kha kui ania atria nuwa po phun son le ani bokani kan huang hian hai tractor hian alet phuta ti hian alei hi then lai chu alung thil viau maya amaro chu lei tha te ne en kol zui boka tiang chuan ma na satakin lak chau ani le china nursery Hnahsin nursery kan ti kha helai hun hi hei mi than hem ngai ten hian achi an kui ngata chem kom te tu thlo te mangin Hnahsin chi kha hian an kuya amaro chu helai mun hi anu deuh hleka khan atria nu deuh hlek khan ruwa ron su treu khan tui atitling treu maya Hnahsin kha achim zop chedeu pi mai la Hnahsin hi tlema sensitive deuh hlek ani wangin dim po hi ngai viawa tui atlin rei wang khan helai hmuna achitriak hawa kha tam tak athi pha achiat pha ani amara chu mun sang kongbul lo deuh te a po atriak kha la khom phun son ani wang khan azia deuh viau ani hei kan hmuang hian china kan soita kang khan achi ti hian the an kui ni ti chuan in buatsaihna kal chho zela aul gardena main event nei na hmun tur ruwa man boka helai hmun hi ei min phalten helai hmun hi Hnahsin Kut main event man na turin min man ho tirani a ti hian mun thana buk sak ani dona hai di te po kan hmuang hian an chhop zui maya chuan ku ta thlang lama khuan thenin hnang an lo hlai mol boka chuan mau te an chhop boka te chuan hei buk te ti mai la helai program man laya chol ha dam na tur rang buk te khati hian an sa achung hi di mang dona he laya di an lo sa akha nila hian an chi don bokani chuan achak lama opposite lama khan stall tu an buatsaih mek bokati hian helai stall hi thil chu sang item sang an zor na turin pho na tur ania chuan a hmun ma te hi mimal
in mun ania amaro chu an en kol lu tuk lo awangin hei la hi tlem chuna lo ni ma amaro chu ti hian thei ang angin siam ani dona stall sak ani baga hian akot vela hi engtinamo le phuta thanel te la pha chau tum ani bokani ti hian stall hi engama zat siam dona ru man mup ani hei ti hian ti hian samuk mup maya saras fer tenen trang kopin helai muna hian stall chu sang item chu sang thlai te thomno te puan te ei tur te thil tuiril lampang te tiang khan thil chu sang kai muna hian zuar dona tender chua ani a helai stall chang tur hian tiang khan tender chang tu an omnual maya tender chang ten helai stall kha changanga an zuar dona ni ti hian aniu champhai ton tri lama tang khan an Hnahsin partan nu vela in buatsaihna a vor to thlen dona ti hian kan han lut le ri anga ai kan muang hian kong sir ton tona Hnahsin kha buatsai ani a ti hian apar vul phei chu maya kong sir ton tona hian tiang khan ruam man na siam ania tin soi mai ho lo tur chu helai new champhai phei a hian electric department ten power men siam sakati hian Hnahsin Kut man tur pual wang liao hian helai a hian street light anda phaya alom om hle ni amala tu te min siam sak tu te chunga lom thu kan soi tak meu ani ti hian hai asir ton tona hian kan ching phaya Hnahsin par hi a then ten an lo thriak boka khatiang khan a thenin an lo thriaka then an lo ti chia dim do ngai via box sia hei ni china kan mu ka store ka hai en pe ut to maya saras fair house banar te po lawin tarani ti chuan kan kal phei zelanga zotlang panin kan pheyanga bei zotlang thleng khan champhai nature conservancy ten Hnahsin Kut man na tur polin kong sir ton tona Hnahsin ching pheya ma lani la hian kan mongin la hian banaran lo tara Champhai buffalo saloon antia Champhai buffalo te hi charity right an nei thina Champhai district chunga hian mi te tan mal somna an nia mir thei chum chia te mi har sa tranpui ngai te tranpuin voi dwai lo an fe chuak thina ni an fakom khop mai an mani bolin kha lai sira khan saloon an naya welcome to amigos ti an tara khalai khan stall te an lo nei boka an thil zor te nakina kan lafang le zel tura ngai buila thawme hei hilai phei hi hilai kong sir a chhor do lai hi ti achunga hian chhong kha chhong ni in Hnahsin chin ani amaro chu hilai mun hi alung hi a thil deuh hleka Hnahsin hi a thawak lawa angei vak lawa lei tha ten an chom viawa amaro chu lei tha chom po khan alung alei khan azir miau lo wangin Hnahsin kha chu tilut tukin a thalawa sin te in fere te khan a par ve thoni zotlang kan lut phei tre pa zotlang lama tang hian ale jongin kan clear phei le anga kan ki phei le a ti hian awi garden lampang side lama dekha kan han kal phei le zoi anga kan en phei le zoi don ani ti hian kong sir ton tona hian Hnahsin chin phei vek ani a mit atitlai khop mai Hnahsin Kut hi atira suan sum omsa omlawa mitranham ngai tena poisa an tho khom mangin malak kalpui mop ani a
an har kai tu te rilru a ha thin viau maya hi Hnahsin Kut siam chan te hi Champhai tourist hip nan Champhai hen potential om thani ti an hriat nan Champhai moina te phai moina te rice bowl of Champhai city ani na te khang te kha min ron mu se ti ani a chuan a mun ma hrim hi Champhai hi a moin a boruak hi anuam em maya chu mi puiten ron tlo ve se ron hu ve se tin Hnahsin Kut po hi nei tura lo pian chuak ani a thei ang tokin hruai tu ten ke an pe na foreign te India te tiang khan India mun trend khat te state dang te tourist hip na turin thil chi rangin malak ani a tiang chuan pamphlet te booklet te tiang chuan siam ani a digital flyer te tiang chuan thil chi rangin he kut chim tur hian mi an som ani a hi a hlo tling tokat viawa akut po hi akut nei tur po hi mun atangin mikhwal engemaw zat an lo khala homestay te hotel te an book full zo tokat ani he kuta hian paragliding te cycling te ten campsite te a om dona tin no pangtan kids carnival ti te a om don bo tiang chuan thil chi rang cosplay te no pangpual program rang te om don bo ani hei a main event nei na tur our garden kan ti kha mi china kan fan khan so book te kha a relai me kan mu ga tuna chuan an lo sa zo to ni hian kan kir phei le anga zo te road lama mual bu vum muna subheadquarters uai me te na Hnahsin mun an buatsai kan vatlirin kan vatlo phei ve don ani ni train khatin lo na tlang an lo thilan lo siam mek boka ikan in buatsaihna hi avor to pathleng to kan ti kha helai me mun hi parking site tur ani a lai khan motor engamazat pangna tur mun ani a engamazat motor aleng don ani ti hian Hnahsin huna kha an thler deuh sung maya kil chi hranga alu na ti khan siam kual ani a amaro chu mawa hung lo chuan minan pal chiangan ti chiang ti kha ala om deuh leka Hnahsin hrim hi a sensitive maya a pangpar hi anema akung hi anawa atluma bokani ti hian molbu phum chu kan thleng phei ta a sub headquarters uai me ten helai mun hi an buatsai ni ti hian kong bul mai kha ani helai mun po hi sirama hian hei ei tur tui hnai tak ome ti an lo ze ka so lai son an hnuai ran kok pheiwa so lai dewa son so lai chu kan mo son ei tur an siam ani mel ti chuan hei helai mol bu vum hi among lampanga hian ti mai la kong nei lama hian tlaizong mun a oma tlaizong te hi hei an engol rakhop maya antify travia ni hei signboard Hnahsin Kut chi bai sub headquarters uaime Champhai tia Hnahsin thalak te kha banarin signboard an lo siamani hei tlaizong chu ti hian a hun hi an engol fai a thel hun mai ti hian an hnuai hin Champhai via maya tlaizong te hi a par huna phei chuan an nal don khop mai nakina chuan tlaizong Kut te choklai Kut te po hi Champhai Nature Conservancy hian an la buatsai lawang ti asoi thei lawani kan lo thlir zel do ni hian hei tlaizong te po hian Champhai sigle sa hi ngai angai em a parvul chu maya nakin deuh loka apar le deuh nual do na ni ti hian mol bu vum Hnahsin mun chu kan an thlir chawanga mol bu vum lama ero hi chuan hei hung ani lem lawa amaro chu kong a hi akal na hi sirton tona veile ding lama hian kal akal kol thain ti hian
an siama kong kal thei turin ni hian atla amual chip lampang amual chung lampanga kan kal chawanga kan soita kan khan asir tona hian kal lu pheina te a phei zela te chuan an kal kula thla han lak pui te pokarem chang veu ni hian hei thla an lawin lak mol ani hei so la son lawin pos boka ti khan a chung lama khian kan kal chho zelang waiting set khila hian a boka chulai te po chu han chol ha dam nan helai mun han kala han chol ha dam nan rem veu don ani Hnahsin hi hei par thakho maya vul khop maya alian sang hlom boka dung chen dung ai sang te po aniang chu tiang khan helai mun hi an buat sei ni bol lo bom an tian an ko ka abo ma bol lo abo ma chau payang o ti lautara mizo te hi mizo thalai te hi abik takin kan hun ma kan hun moi te kan enkol thiam kan dim doi thiam to a bol lo te po kan pai mai to lawa abo ma pai te kan uara kan ching to heng te hi intu mu zelila a thau me ila hi wedding set jina kan soi kha kan thleng chawa ti chuan hei athlang lampang an hoile ta leilet phai bu Champhai Champhai put maya trend te su so a eng chana an bu so min don chana ni mel tlang puin bu hi avui don chan to a October thatir ania bu avui chan me kani pari an moi hlom em ko pa hai rong chu rang sen duk sen no avar chithum hi Mizoram Hnahsin hi chithum parong hi chithum ani mela sen no asen duk avar hi kan nei ani mela hi ba khi kamum poi kala selwa kala dang hi mun khoyam de chuan alo ompo ni mai thaya ma ro chu kan mu tamber kan mu tlang lon ber chu asen no asen duk le avar hi ani tlang pui ani machak lam hi kan han kal chho vele zeu anga mun than kata hi chuan atual tho ti mai la ama alo to hawa achitla achitria ka kha a le a thena chuan an kui belan chin belve tho ani a chung chu an tipunga tiang chuan alo champu thin ani helai po hi hei kan enila amwal hian apar a champu maya helai mun po hi tractorina an le phuta achi an kuya ti chuan alo triaka an phun sonan phun dara khatianga helai mun hi buat sei an ni a sub headquarters wai me te an fakom viau mai amoi kho mai moi po ti kan kal lai hi zinkar mi kal lo lai rem chang kan tura kan mi kal lo rem chang ni tura kan ngaya zinkara kan kala hian mi pon lo om lo reng ani en buatsaihna avor to thleng kan ti to kha hian hemi kan vlog tuk le maya hian Hnahsin Kut kha hon ani dona a program kha October ni thum atanga ninga a program akha ani dona chuan ni som pariat na art guidance an man ani le dona closing ani dona ni chuan ni thum chu hei kan lo thlenga a function tran trepin ai kholian te anon da thleng trepa kholian local tu te kan lo nga venga winni hi ni thum October ni thum hi khuwa anuam lutuk lo deuh la khuwa
a thalo deuh hleka koi min bum ro deuh hleka amaro chu program kan tran mop mop thei arin omani helai hian VIP kan lo cham tlang a solama sawn kan police te kan duty an in hung boka Hnahsin Kut chung hian kan force te kan police te helai hmuna security na an thok dona an ti thadon khop mai ai a program main event official function man lai turaka hian kan hmuwa hei kan OB te po organizing committee OB te lai hmuna hian Hnahsin Kut chi bai kan in buk zuai ni ha chuan hela hian aizol lama kan thian te an non kal bawk ani chuan hei Champhai Buffalo Hall Khan Kualian UTBC lalven chunga an non escort ati hian ma an non thruaya bullet engemaw zatin ti hian ma an non thruaya an non kalpuya hian an hnunga sawn an Kualian Hnahsin Kut Kualian UTBC lalven chunga advisor to CM finance and planning ania ani hi Champhai Nature Conservancy a founding member ania ma lo la tu su tu poimo tak mai ani boka voinia Kualian an mangpo hi a om hlia ni ai ti hian a lo thlenga helai mun hi chuan anwa mai anlu thian nu anu pi kal boka chuan anwa sawn Champhai North le South BL to MLA te pani anun kal boka anon royom boka wen program a hian anni po hi antel don ani pukli manale pukin selala Champhai North le South BL to MLA te anni chuan official engamo zatin anon sui boka official motor son anon kal boka lu de mola hai ro lo tlale ser maya chandona roya program hi ati khailak mayang chu ti tur ania amaro chu program kan mang thei turanga ila thao me program nei na tur hunama an lut phayanga hian program man lai to kan lut phayanga so lai son stays nal deuh main decoration committee ten an siama chuan helai hian refreshment lampang boy pui tu te lawin huang lawin chhop boka chair kan han chopa helai hmuna hian program tan ma in ro atlak dewa wangin tlemin local tu te ron chim tu te ti khai lak deuh hleka amaro chu kan tan lui don tho ani mele Hnahsin Kut opening function a hian Dr. Samuel Aldin Thara organizing chairman Hnahsin Kut in lomna thu te le Hnahsin Kut kan man chan te kan nei dan tu te ruam man rang te soyanga chuan Champhai North le South BL2 MLA ten thu to en soi bokanga tin zai thiam Champhai lama zai thiam kan nei te an zai bok don ani tin Kualian hena tangin thu soi le akut honna kan mu don boka tin chuan helai program hi kan mang don ani chuan Miss Zai khiang te in he program hi a host don boka ni helai mun hi awi garden kan ti kha main event thil chu rang
veni a hon nuwa po hian program engemaw la nei tur ani helai hmunah hian cosplay te tiang khan helai hmunah hian nei pokang a tin Champhai District Photographer Society ten photo exhibition an nei don boka chuan bula photo booth te tiang khan awanga thalak chi sang sang a thei dona nam sang sang in chaina thomno ho a thla la pui thei turin romanna siam ani bokani ru atla atle min mi han thu khat de mu ba kan han thol le de se tani hi program hi helai function hi array le tuklawa ro surin tlem amiti boi do wangin tuna hin kholin an thu sui meka tun ma a Champhai Nature Conservancy ina ma no lak to dante an lo ki pen thin to dante Champhai mun khojin te tana tlo aman la sia te ten chuan thil chu sang sang asoi kola bengwar thang te ude mai thu asoi ani ti chuan hei han hoi kolila lai mun hi rem chang khop mai asur noya te hian mi thanem tak kan pung khoma program po a hlotling to hat viau ani ani khatna ni thum a honna program tikhan kan man chu kan lo du tok don hayanga video dang kan buat sele tura item sang Hnahsin Kut program sang te kan ron tileng lenga video kan ron siam lenga in lo clear le theu donia tuna tan chuan kan du tok le photang